abana baisike kanda na barunkwirana na bale bona senginjo tabanande njiraki turabete gukuna umwana umumura asogo chaka tukarara eboxa n'egintu gitageka sana lakini abane bale batabwati gose babwate kirikyo bosoko bona ntwatagete mwana atwara gwasire karansta matemu aho karansa no balamu amanyenga omwe MCO na basani bae bamubangire asamatemu mbiyar bona be comfortable mbiya kabisa bona Steve sar twaja kera sense meyo yamangana yegisemi twaja kera ndesare matemu ari ngiri tkorero igo omwagushiri gwa maya mwensi abaibeno no ngisi counting manense ngima Steve bagushiri maya timbo kwande kenyengi maya chiti kora matemu bonsina baito kyagera umwana ukora matemu kurumo basa kurukisumu asomo alio nkenya gochokora regasi biya sana bone sa Steve twaja kera mangana yegisemia bunga kibono robereti asensemo yegisemia se godi yao ya ibeno anne bone kero karan stikero bono metodi aspirant di tware goja di bono kware go gerigia kwaro de anto ni jiko koraiga bono go ikirabu na kiro robereti asensemo gisemi buna bono no mere committee ya principal ne committee ya boye secondary school 8 twabanganire twatebaniri torolenki kunyakana gokoreka koranga abana baito baitire ibeno teri mutumo no samangana HSM lakini rende nikibato ero bugambi torolenga kai ebintu bikwamete asinaro konyora usene committee kusekenyoro kitabwati ubwanjani bwe school usekenyoro getagete umwana babe principal ndabe chairman bona abantu bayigubu manyinga abantu bagosoma kure kenyoro bawuchiko konya kenyingima usina onisiko ya Kenya igonto gendrete kobeka emeroberio yuno maite mwanya bantu talibune keroto gucheso musiki kurundisi TV okotebanga nyote nini yakote nina nani nyobugi gocha ochaka kubuga ya sote nine igo ne kerengererio gosene egento kegendete gokora egere guchenchi abantu baito n'ekikuru nkiro kitabwati banapi tarolenga ki abana bako genda skuru basome ni tabwati balimu n'ekya balimu bakomenda igobona ase miaka 5 urabe ase umu MC ari gose 10 gose miaka 20 km bo MC barombo bwati tam limit unatogo gikosuka ujigoro ngaki abantu ba ibeno para semi batwara gose merino giskuru ngimese anene ase mayitekera goteba ibeno nkomesere te komesense meyemo ndigi suntekeri wekora ngachikanse cha rabire abantu bamanyiro bumanyi ibintu batamanyeti kisemi cha chire mutwe ekerbona abantu bakora analysis byonse batanga yaya ibeno ya mesire ebirasi mbiri tebya ECD konyora gose bya chageti gose bitara chaki wa sense meri ya ibeno biro binga kyo biro berereti mweshimyo ebirasi bune bigwanza tutareke ebirasi alia assembly committee na retenete kisemi bagenda te kurigireria abalimu bekinasali batanya koiro permanent n'umwalimu gwe nasali nero musingi bwo mwana barairo permanent banche gasi kyara bano bakorana wasi gosenga kieto abere tujitero permanent ngwakere chairman education biyase gasi agenderete fikito mbasa yoro mu MC Urian yekogera nagendete ko gasa koranga amangana education nabalimu benasari bari kiro permanent ekerabono to gendete kenya kwebanga to kenyete chipesa for national to itie budget to mai go chase ubwagachi bwe birasi kyagera na bamalika goteba kali gini kase bibike ikyagera tutarika kwagacha ababaro mbanje te gasi yabo guzemba rocenga gasi yabo nebwate protection wekababe kubuya kwanza na bagotwara bale mu gukora egasi igomoro watene bira abantu bakori kwalia ibira no mbalikire permanent and personable ekere bache gas bono ne to watene chairman ya budget
otachipita osiba kumuruka enyororo nere nagendete kobanga ng'aki budget egotoka echa ase chiministry echi tumanye kogenderera rende ase ebinto binde gochimotu mbimono mwajumurire igono igwethene otona honorable Steve Arika korwa ase ward ya Ibeno ekero endere totwerana naki abe mwakibona abekire mirobire kia nero romwe MC bono mentori gukwana na riri mangana aspirant ni ngitore ngito jokora bono niga nkia okora ekia nero igaran stick regio totebira sense me yechisemi otheruna gwetera ase county assembly ya Kisii mbaenda takobeke mirobire gwetera munyakero bwe kamati eri mangana yechisemi babeke mirobire kori kabarimu permanent and pension bana rio mwarimu agotwara oboremu bono osomi umwana nande birasi bachikwaga just seme yo ya Ibeno gosese county ya Kisii torenda bana ase para because ichi school eji umwarimu wa kwande school para goikatware jiskuru chikwaga chipara jiro jinga ki wachirobereri anene echi account ane akikubathana no mochumbe bwense meyo national nebyombe binde Steve para goetera omugabana Simbarati twagenda kera ekenyoro koigwa amauni kera chipara konyora nchirenye abanyene batebe neriri baite priority entangani ntwanyora mauni ayo kandi no konyora mauni no kwebanga ekogera ekere budget egocha umugabana ekera bekire abantu bonse obisi bono tochbono bekire chisisi chi minister GPS chabona chatarabeka chief officer nchirone process lakini ntokuganya babe kutuma guchakogendera kira chigwodi bina turuta bagambi aho bamanyirenga mparagete abagambi batagete boni gasiete no koranga epale yitanganiri no mwemsi okorosi tokonyora tari county ekorosi ni responsibility ya inche kosewe mwemsi koriyo muchumbe amutebye abantu be wodi yane batagete paragete rosiku na endike machiko na yobwanete konyerosi onye tari muchumbo bwanete konyerosi ekorosi kuna kera kuru national na ndine gasi mwemsi koriya abantu ba national batenete chipara kotebanga epaleye abananche naro batagete ntwataka konyerosi lakini kimachiko twanyole ekorosi kuna national inaki mogotokonya imichande yabananchi engakieli okogenda kwa bulingo mwemsi nga enge pale yene ketararo suko tengo maite italiane eyiga neyo muchumbe haya bono eyiga na tuateba nindu torobisi na ndeto chole tu wakristo mwananchi nindu tubwenete komongo sanga guchiano guchi whatever na public participation ya korwende kia county integrated program kia korwa asibaro mon abantu bawo Ibeno mpasoka bakarwa maoni gose asinari to araba kari gukira batari mpasoka bakarwa abantu mpasoka chiwodi chance mpasoka bakarwa maoni yekogera maoni to tebete talingo kurara mwao ochake gotebanga chipara jina promise tekeron koliye na chingo chakera abana inchi bonse bawo chorire bono ko banyora bonse amo tari bari boka bakobwatisiti ekenyore kemugete benga egento gito ninte kerengere bune kenyoreke ne pale itutanganiti igomba ro maoni nabo sabandi kure county balengo no inchena lengo omanyene bona abuna ndengo bode abantu bawo Ibeno mbarwa maoni kibata atwara bosemena bono nkubwatiora maoni ayo barwa nande aikirane kiana ntwara sande bagwimrongana bantu mbaje basangeria maoni ya mtaji okoru implementation buna ayo bono ko represent abantu bawo Ibeno maoni abaru na chikwikira nagose no gorwa rwedutu omanyete tari to kwa maoni ko kwa abantu tari to ko genda okororokana ase ngakorokanga mwarorokani uruchi buno mwemsie ningende ko kwa maoni umwana inchi nandasirire nchera abantu nugotegena nonyi ina yese kerwa chitwa kayese banyo tenga yeso bokire nkurarigiri baringa kwiri nabokite bateganya abantu banalire bakoirunga barwa maoni tago kolegasi nakina gotenga abantu mbanga radio gotininia bono goikabaire chinga kwacha konyora amaoni ali aruewa akolire gasi nabakoranga kwiri bukambi bwa chenchiri bono nyo bagambi onye mugambi ukayo sabire maoni ta konya korere gasi na yo sabito nya korere gasi igeta bauti nero istaba uti bono igeta bauti neri itonga
amaoni goika akore gasi ikiagera n'umwana inji otebanga lakini mbwate mechande mingi lakini ase mechande yonsi oyo noro muchando mutangani aibona Steve ali komwe MC oibeno ward no isanigete ne chipara jirali na ngoite kajire usenji bwato bokorikanu wake kiana korando mwe MC amba abantu bande karto korite sikawa tena aya mheshimiwa gitari gweta pare esari abone rakar gwete rami oenda kwa chibuoy aino isanigete ne chipara ali na nare go isanike karonko boli chikura nare go te abantu nji kubalo serie para kiana nji kubalo serie para igo nche monyene ne isanigete igo naro jo inu muchandoro yo mo kwechipara igo ungocha guisaneka ekere cyaro si usekero twaro siri igo asipara ntiringia tole togeringa chipara nchiro igo bono jigoroso inkitobeke irare kyabana inchi mbora batanga kitobekere tuboreri ibintu chipara chiroso mbe kabisa kero tukenda tukwana go Steve nonyo na chipara nchire cyabegete pache tieri enkoro ne chinde bono chukubekwa buna umwe mswe waso tikana no bwata marorao lakini nyorna uko chukura akora chiri ukierna kamonto na kabero uko chukura akora chiri oli a jagireta gatigeranjera gusine chawo chaka maito no mugambi olengo uri kuwakirisa abantu baibeno nenchibe no kuwakirisa chiparo nyo begetenge pare yerosi we nande kero nero tokorosi ikiagera nabana nchale kuwakirisa nche nabana tokonyora ngabegete pare nchake go chenchinga bono nchinajiro mwe msie bono tiganchenchi epare ikiagera obugambi oboiga nabubunga none kero yesaje tukuturandiri nse Idio mwali gatete abantu dingana ndi alenko ndiro nande ndigendera nonyuma gendera atari nchengo chikunyakura nchikunyakora ndenga kiyane ndabwate agende kuchimotu nyumugambi olengo ikiria nenchigo nkunya sukie kurwa sanya igeti uchimotwe tari kuchimagega bya kabisa manjumuri no gutena honorable Steve ari kanda ta nyago tutebi igoro ye wodi ye ibino miroberi kyabe kirtwa kwana magana yigisemi otabane biras BCD mbeji kwa gajwa sensemeyo boigo tebiro na bantu ba ICD mbanda ta kurigirirwa bari bachikuri pamana besonepo elinari bara twara bada munekera bahaso mi skuru mbale mba inyoire boigote ne chiparana na ene kina chipara ngujire kwa gajwa sense me yanene mono ekero aba menyi bense me barwe birenkere byabo na bate abuna na ali baganeti bachi gokoreru sense meyo nindo jonorebo nyabaro abate ano ale me Victor Mond abate aba kondani na sisi great show there gote mheshimiwa oyo akokuneno le honorable Nyabaro Fred congrats for the good work amefanyia candidates wa primary na secondary schools ward yake District News Digital autoteina mbiyemono yonero mugambi toganetie botambe Cynthia Nyaboke ateana ngwanerio mugambi ibeno nkomesere na bokorana ibeno nere gogotangana ase county ya Kisii gabe MC bande emerongene na bane bebange adana wende bebange Petra Nyanchama adana bwakirwe ya TV show nengia na gokire nainwe nkwaniri mheshimiwa motebi na isaine gosega kinachi kuburi kero kende goja sama tukare gojibozi ayo no chigoto tei ozeno renge tukuburi kero kende gojibozi Steve Edwin Machabe Aode abakondani ya show inapamba mbuyo mheshimiwa kwera anene asate bire igoro ya barimu aborokia ba ICD tigabaye wemeremo ekiagara nabu bakorosa abana ekero baokina oimbia mono tomo somi na ningoroje asumuro will furnish mura audana bwakire buya TV no mbaligeretia senjera engiye kabisa ngwanerio mugambi Steve Arika kiagara nkare arorekanete muna no mugambi ekiagero sukurigeri nonye na bateri mbamoterete muna Steve no mugambi mbia mono asije SMS yeno ningenda gusoma yenda gutuma goja studio Steve tora kwanda igoro ya maje amaje engote butore na ngwaberi wateta maje na rabege tu nyantraga alia ichiro na sande na majina begere nande no begete miroberiende uchi komenta maje ekiagerekerenga kya na bakira bena pantomba kwenda no ndoje kunya ku west insa nyingi minite no nzo chakire pipiria na saya goteba na obochenu na uburu bwa kabere kuchi asinya saya toko bomochenu onye maje tayi agi
Toka moja na maji tayo. Ayo manya kosa tebinga. Wesibi ama ko kagarabe ne karanse na bagambi. Bora nyuma titayi ayo wesibi ya. To ikaranze na maruti. To ikaranze na maruti. Iko amache norone abantu baibe no. Mbanya ete kipaumbele. No hindi rikonya nkoboli chikura. Na temeta mangana ya maji. No munyore mwara mnekereta amache ya nyantoro gechiro. Narigite abasani bakalema Paul we ero abantu bagenda tukunywa amache inyagitari ya ibeno na chaite program yo koreme igesima kendororo wetera musubati PS suseni muchache nkiale metu amache gaika ni ngendete ko kebwatia egere bakebekere chitangi nesora jiskuru chinde nchiro batageta amache mbono tukunya kubanka nga kitoko kora turemere jiskuru chinde ebisima egabana yeto simbarati nateba nga chigali nchiro account ya bwate chokolema chipo na chiro chagateba chiro sigu chikonye egasi eyo nande kulingana no mwaziri otene tensemo ya mache bakubwaterana no iba environmental bateba kurigitore injira ni meteyere roche anyura amache nekie kurusuwo egera amache atoke chisoko chirosibwe ikiagera igo mirobuli amache wikukwana amache ensema ko kenda naende ntubwate umurobuli onde amache naro akati agwakukuruke gati goche town na intunto requestati ake kiumbu bagende tubeka chipambu baka kiumbu chipipe babeke jitangi nentubone nentutonyole pipe yende no egende bono no nyi kabosi gorali tangebeku nabantu bachake ko nyora amache igo tukugamba onyi tokoranga ki amache akonyora abantu akiara nyo gutete no nabantu babatisu ko beka amache atokiyo abantu bakobatisu aya wego amache atoke abafata banyasabera abamachi hegesyo igo amachi n'ubugima ase mwanya bantu onde bwensi ngemero bednebe kira bakano nyine minyama na machanya bigete besa na honorable Steve riri twarenga enga kieri bono twari kori gichikura ngwatete na ibeno gujurukanye mekiebe asabatari bagotara tourist center yabeire gose mero bednegendete gobe kwa asabatari bagotara ibeno no ya ningendete yakogera narigiri chinsi chiri chagasira settingeri ya machi na tebete na hambire no mugakoyo munandete korosia chintuba chiri chagasire egere abagusimeke mete mbaro basimekire meteri yebiebundi negendete gokina igo na bantu anyantro kona batebi baligiase entwalika bantu mbarwe proposal tonyole nyumba ye culture ase nyombera agachwe ebwate yebintu biri bikoro intobwate rigenaria nyege turenge tokwana no mugambi ukambi ne family yabo tone kitoko protect ya sayo aria nesere goraria ne getunukire na historic ase ngincho no abantu bagachire batumira libina kunya koro story chingoba ngori bena ngwena ngirite ira ne kyagera nera mangi ye culture komenta nayo no muwaziri nere ochorwa atenenere mangana culture Eric nero tebiri na support amangana culture na sports igo tindo shinga chira twariete ingitite ikeranire ikerane chichakuneta abantu chinkoro ekagera bagateba ibinte bine biyambwate tigangende bakolera bangeire ri bagali ko bakolera uroche nimbetinkora anene kero tukurigire nyanturo ibenere ngo igutore mwakanya gusira nyambuje nena akaretire binte bino nabantu mbaka ngusire chingori aria abantu na egente kokore sira pasiene raji gotumia Steve omanyete abantu baito twatigire ekebusike gosira twende goteba ng'abana baito basarikire lakini nturiko bakiri omayete nabona nko mfano yomo ekero omwana karukiwe kuseno musacha kuseno musubati
liria gotera rugochi mwabo liria kwarama ale nyumba nari ale gasomigwa aibono kwabero mumura turi gwikaransa na nyokoriko aibono kwabero mumura kabe na iso amafundisa aria lero taiyo ikiagero mwana kuru nyagitari waruka matuka atatu osoka igo ne ngotemande ngakitokwirania igikuru gito ikiagera konyora rera abana bakweruka bono gusina Printon akorukwa Printon Macnon bono litria kusindi ko ndiyo nagihatenga ase culture kwirania culture talinga no kwirania igikuru yuka nagotebia abantu neki abantu baito bakinete nande gisaku gitasigeti culture yabo ikegusira nakirutete ko maintain kebororo kero konyora buna bona ke kondo Nairobi konyora buna bono no ine mburi egari gotume mburi abantu ba proke para tari basigare bako barusi ngarangeria bagaka bekenyoro batebe wikatwira ninga na hintu tonyora bagaka kandi nubu gambi ubo tubwate nandi kangantu bwata bagaka bakutukwanira bakotora kinga ekenkebeiga na kikitogole ntangati tokini ekalicha ige ekalicha nale goteba no koranga na kichumbu chia bala chikukina na bono rende na banyaruke kala bakarukiru dine bakanyolire ngina koro obasemia nabo togwika totebe ngase kalicha yiga abana bono ribaleka banda kusine skuru yamo banda none wiki yamo banyora amafunso inaki abana bakakinire ekora muntu otebu naliga tenga ekero gweta saba sacha bale beke yange ntambe gusibika ereso abantu bamanyirezo bono konyora abande bagotara enusu bosa ekera bamura bakobarigiriria batriga banyora umuntu olepiwe kumbe nerogera leping yako taki yachaga asengenjo yagi uyo tasomiri ngajanga chinde njiro kobeka chyokuryo bachege punura beke chibesa chisogeta somu uko goete town abayi bakonali go Steve ekarija wade ekarija konye beko na ndento bwate ministry ya sports culture ase county ya Kisii orojene jo kwa support go sogo sira go isaine erinde morate binte bia ase county ya Kisii support ingita ko ere ikegera na ki ministry bekeiro nugo chamo na gotabe gintu tekete meke ekogera tingo kana ngamba go to support ikagara bono zo chagete na ndinki bata to ere ne gintu kera bana inchi bagetakire na ndikiaro gange konye ewa kartu gerda senseme ikato de botali baka bono sports chire ngakia basa barabuo amangana sports geranya ntroga ali inyatroga tete kwa ga chukebe bone stadium karori bate tena Kisii stadium yagaje nyantroga ikamoleko na kinera nseme jiko sori orobereti ikiara bantu dende basa seria sensemo yebiego bya nyantrogo ntwagamba no mushimi wa Chanda nere member ya parliament senyari barichache former president Uhuru Kenyatta na promise tikoro sigeti stadium na gateba na nyantrogo nkoje bekara ya academy ya bana bakubundisira imichezo kero twakwana antebinaga nyite president yoro William Ruto ebange amoinyori kiagera eire president ya riete wikagenda no era obisieri bina nago tenenja se umwe msiona atigirete wikatogenderere igo nimepangi itu akwanire ontebiringa ngoshugulikerale neraga nyite serikali yere banga amanyeko tumagusikiagera guika emichezo nere imokigoro egera kena kero kiringwa kwanide kere kya nyaria nyakwana kero kena na kia magena uja kubeka yugo egera ibon mbona kigego kitinga ikira na kiwokitinga na bamurambara ali ba korege ndenga diverse bali bagucherka kurugura ali go chinse nimbange kogera talent nona abantu babaligirerie baba train as a safety bama ite gucheruka lakini rende obolendi bwabo ngakibole igo ebyo 5 brigade tora sensema ya culture
tarigo narego tebia abantu ekero bang'ere chikora naende tarigo ngokora chikora nga bachikonchora 2027 ongokora chikora ntige history none ekero ntakayo ng'ingaki Ekero Steve Arengo gento getingiakora kabete bono oranyora na kibese gya keri ndi gikoranyurwe county gosoa ebintu emireme yawe negotende usinaye kwari society n'abantu kurusiko funds endo chikwana kuna ebintu inkogenda bire netaba nekibese kurwase serikali omaite namukulika chi proposal ekero mwachakire egente kenene nekigwachaka oikobeka omusingi ouniversity aiweka omonyene bantu bamanye korora buna bono omufano nkwirania ase esukuru ekero twari kugura chibox atuhirira abana antu kaka ibi ni bintu by'obusoku muguchikobiru bono one box mudago bwane big ne box a box ne surwali yenke yaime abamura bakobe nabo bono mundo fundunare arondi kane mugar kugura abana big wana abadora dano bosoku antata no bosoku lakini bone kero kwalo jitoko abana bakogoka ndo mudunaro konyora tabwati sa konyora tabwati confidence iliyo mumura bono agutukama none sabantu bare amatenga mbiyale bono ya bono mbiyale kira iko bono neswali ni bwate maana una twachirwete abantu achatenga kai ndo chikinteke ni kya muhimu yuno ebintu mbire bike bwate muhimu muna bana santa de pass chaba swati na beko gero umwana tagende school abana gantagake esox na beko gero umuntu tacha mwaho ni go kwari kurusi tukisiri atenga ya mwangonde box na beko gero gosesi bali yenke na beko gera umuntu nona kerwa kwa kumupira obinyo kapake metei mucho kuchenjeli yanga tarro kana igono kotema igono tuamokonyire obosoku boria otwara umuntu abako one grasi kuikaranza ime abeko mabera akongwa na bibono bono kwatebira abuna inkieko era bintu mbire ekarje bono etondrete omugusia ko siereri nande byagera none ebintu byagendera advice kitoraba Steve no tebanga paminto abagusibo itase mwabuta ntotugute ubugusibwa ito nyasaye nabwate riri abantu arakwagacha ruwakiro linga baikere nyasaye baigete gati kira abantu bagachaka ukwana chiruga wao bakoligania kuiborugusi tari bobe nintu twenyorete ni culture yeito yomugusi abageremba bwate yabo basigisimba bwate yabo tatiga bagusi nintu twachakire gutika e culture yeito tiga tuirane e culture yeito nekiyarengi ekogera noina matera babwati chimessage chogosenya matera liki usionya tegerere kunjanja bwate chimessage yosomye unakuribaga terirenga aska omukungu omukasi komonene ini message gotenga abamunyomire babere kahe respect omongi nomonene igo tutairaneti chimbo chiri chabagusi umuntu amanyite oyo isemoke oyo ni sokoro yahe bono rero konyora singinchu bantu bana bataikubundiswa eyango bakorana necheche n'umwana oyo aseke gusi n'umwana atakira okorana necheche ni sokoro inkwate abonekero ndeta mangana ye karjalia na mugusina takerina twara consort no na banta abachi bararire byagake abagaka kintu bwate kyombeke gya kusi council of vendors kerokyo asese meri yebeno ngakigo jok yali baga ende barno na basemia senze meri kyanto kebwate ketene na raka matundra kyombeke ri na ndiko kola bale gasingia no bale nagamba no naraka kamotebia seibeno kola chakande etuletie beno angwa basemia karante bikwana na mwaka etukwana na mwaka gete yekogera unabono kera subrogation usikire nyomba iri beno chinyombe chuma ticyabege tu muntu to nyome nyomba yanka akeni nko bangande abagaka babere kire nyomba bagwikaransa ba checkinga nyomba gete kiteonerwa onekera abantu bakulika onekere bintu biko bakwa
balancing iga bagakabo naba muhimu igo aseibeno kando ne ya matundura na matebiri tutware etureti yeibeno Mbia kabisa nara guruna Herondis TV ni sagi ni kuro ibeno mbore mugambi naki arengereti igoro yebara iyo kogenda Kirwa secondary oyo nona sagi ni kuro ibeno godane bara ni kale kuro Kirwa bara kogenda Kirwa secondary nonye maito mweshme Kirwa nona renge mwisonde no wa confirm kana iri tabana aje medical set bara iri nembere kogenda uche school no nyine basi ya school njanya gosoke emyaka ebere bara te yegosokera na besanchio chikonye maintain na kina otebinga emerobuli yimbanyirwa ntogendere to mate bina bono yento bune medical set inche nkwamuanga na ruseba seane na basane ba shimio telekom twabwaterera twagenda twaire school lakini epara nkiwate process ya tendering na nini igo ninye manyitari yoka asande na arobuna getiongo baketundu bali sikire party ekogendo epara nere ekogenda likendo bantu batari goika ngono yimaite Jones para Jones jisaregete mbachirika Jones nkote matorenga twachirose igo kwa igure na mheshimiwa na imaite pare yo na nere ne process smart boy Amfres Orabi from Nyabi Sabo Ibeno ward ya tena ngoko share tore ring ya tena ring mheshimiwa buna to entre ngoko share tore mbiamono bwa Kirebia uliza honorable kuna project walianza na former cabinet secretary Fred na Ken Ogeto ya Australia igena Itambe Health Center anga iye ikeire na ndindire igurwe oya guru igena Itambe akariko bori igena Itambe ko re kare semogete Nyamira lakini ate adendero ko no kama ida chinya kitali nchiro waziri Dr. Fred Matiang'i Solicitor Ken Ogeto na pia Susan Mojache bachagete cyare gocha bunane dona kurusiko igena Itambe njarengo kuru Nyamira njarenge ibere na Kisii County ibere kwerende Kiogoro na Ibacho nyakitari chinchire a process kogera contractor jairu ichinde ne chinde ichari gocha kuna donors process ya basongo kobe committee ngoikere igo baba na wasiwasi chiri abete promise nchigenderete ko mero benegendete chirosiwe mbiemono chosho mukaya tena mbiemono nkwanire mheshimiwa twagokire mono como rase studio byako eresa magendera naro tuganiti mbiemono chosho asoko gendera gutubwadia Sarome mukaya na tena bwakire Herondis TV no ndi meyomoroberio na agoki usana como ras Steve mbiyale emerumutiga esukebo stwar konyora abeshimiwa bunere eta county ya Kisii nigo yari komesa mbiemono Sarome ase ujumbe yago watumire gocha ase studio Lydia Nyaboke tena bwakire nkwanire Steve maiga mange motebi no tore nere ase studio Steve togendere ngate toja kwenda mutimo tura sugumake kera producer ande ndena jisite jende takomnya kamano bona tara tura swa sensemo yobochen yarre kanira sama tukabwango igaire kwara berobisi no gwairire na libagali nina nase amangana yobochen inkiye ko era Steve ndorana ngomera nabantu aho ibyombe aho ndorana nabantu ababwato ebinyinyi binyamara nkomera nabaro merobiriki yobwate ase ward ya ibeno anena asobochen karana ko holi chikura manifesto ane kamo yale goteba marika gototebinga abantu bane basiriwe sengincho gotamanya obo manyina bunte te korente ibeno yo te korte ibeno na kikwara na chakerete asa abantu abale maru abale malete bale no balema ekogera banyore chikadi karaba somi gunga ekadi eliyo koro kinale malete nere ya muhimu ikero konyora no ina binganga ukoiborwa montako gotebinga mwaka kikoiborete makotenga ntange certificate koro kinali wakote likoiborete ndate intogendete babwate chikadi chiri chikoro kinabale marubali ntuomera abantu abamenyete ebinyinyi byemunyamoleo nandi tari bari boka naba bataranyora wiki binte bibigende
amasamo tukarakwana challenges kutakora manya michando kibagwitera abandi bakaruma maoni amaya sana abandi bagateba abagambi baba understand ndiro gwikekera urwarete konyora ukurama umuntu no nyimbo saigo konyora romochege inga kibini ye bagambi baba understand igo tumira niti abantana abagambi bamanye igo murakonyana abandi bagateba naro rweta maoni yo gwichana abatubwate umuswati yo magateba abantu batuchaite binyoro lakini Nyasaye naturoje mnango kwanaiga tukategerera nkiki Nyasaye akamuroje agateba mukunya gotosekerera n'intu cinse cine nkwirana na tole twali ginono mugako twamoa nero kolentera akaru testimony na bona rende ego chayo kumutu chaite pono nkwirana bakeringa gakitwe go chayo muntu nabakwirana na onyoro kolire ubibonde mono igo ni afya y'umuntu no into gukora bande bateba omisho ibino gukora ibi ni bintu tutakire twensi tugwaterana ni libino ndagitebe asogo chakera MS kera CMC ababande no yo tenga abamse bande guike ko no konyora ari ntugwati department tubwate buna bono minister ya planning prime ngubate nenerete education no mungao ya nyagitari na musi kira abantu bari department yawo iwe kanande nale to wikanga wika to chamo twins tororenga ngakikire wodi okonyeka lakini mwana senseme ya iri gwa chakiro ro ya rekande buna nibwa ona sogo nyichakira nibato monguso na kike naende na tebanga na request account ministry ya health lituko liriria International AIDS Day World AIDS Day likaletare moche liko serekewa ulimwenguni ngima nchenga batebi ninde tayari bali rente nyantirogo ase wodi yebino na request ri gavana Musimbarati na barawonya gitari wa muri kiriro nere ntumwarikaneti achego Kristo occasion igo ekereri go kole rube no gutimi tinga nabantu bebeno boka abantu bakisi ewodi ngima igo nobo obo yabo muntu gose kurusyo burwere bwo muntu gose kabakeya einere gento kyamana ekogera tukugambira abantu babwate stress tukugambira abantu barwarite tukugambira abantu barire chinda iho wikuriginga afya y'umuntu nakyo kunyekuna nakyo kwanyora no ino musanyo ne ore ngumbu ande no moiri kurukalia babwate kurubu mbato ibitanda bitatu bitanda kamo kebeke nyekitari ibino nekende dispensary ya Nyamagwa nekende kegaja Kisii General level 6 eyo no bwanchani igare bintu binde tadase moganye county yakwa gose national ibindi nabo gusaba kwetera sabasani igara abantu bebino nabatebetinga inga chinguru basabiri bo chinguru chibangeire nabi bitogene tenyo gusabe ekogera amache na afya y'umuntu ibindi bintemo na birobyo bwenete kwegwa chinguru chamutwe one byombe bikwa identify Steve ase ward ya yebino kwa identify ababare babwato borema kwa identify mbara ababwate bamyate nebose babare nebyinyi byenyamaro mete byinyi byenyamaro mbirigo ita kondekera umuntu akonengetwa nariago cha osirio muno yate na rede na abandi bagaruto ja na kibono mere buri kwa begire kwene kune byombe bingugiri kwendera nani ko bisirore byombe twa nabatebiri bere just bono bune byombe tuagambire no yotenete ministry ya baremavu musikero gito bagendete ko kole miroberi nagambire ne gwimenera Doris Donya nere otebiri byombe kare byabira kiba sanchiro chigocha chigwetera ngafu ibyombe bwente ko konyeka igekere ba registre nalio ntogendete ko ligenjera omugabana natetenye byombe be registered omongina kwegabana nere nale support yebyombe bigenderere igekere be registre asenaro nale toko genda step ende igo taringa no ko bamanya obatigere igo kyagera konyora
no nyina abaye babwate binyinyi b'ubunyamoleo batakere ko ligeri bunga kibago simeka oyo masimeka ngeni nda tuge chingoko yo ndama ngombe toke mabere toke ekogera nyamoleo tiri goita nande maintain amaliogo oragere buya nana bakomenya emyaka emingi on ekirenga kiao kiogosaba ritukeri richikokorero bene kiana ya kwali kwese kina uri kwenda ndi ngire iki kiale kere ikiaigo no bwate kirenga getena aba gisi kokoreruga na inji nabonda achiwinjerende igana iga sikira ngire Steve kwanza na promise te abantu bebeno asama tukane 100 ya obisi intermittent function account the national function asebeno igono era samangi ye manifesto kama tukari ani 100 na gocha ibeno abantu babwate no burero besokiri ngosomi barabande ebiga nandi no goshya kire ward necheche na abantu bali bara affected gocho na batabwati kyakera no itali ngari kare ri umunyamara ryoka n'abantu banyagitari mbache bagupimo yo bwato borere no bwa cancer na marera wao na chake gupimwa ase ritukerio eri ringa nandi ritukori seminar abantu bagosoma na kumanya ebinge bigokorekana ase ritukerio Iko bono lutebia bandore na bono kote yando baje beno Steve mete na bari ganiri tare moja asegeti Nyantrogo no tranyole celebration go sokonyora go sokuchingira litukeri galia HIV nandi ko bamanyinga Kenya nera asichwarwa go chengera ichogera urero bonyamoleo litanga kabisa bwamanyika 1984 ase Kenya nari umuntu oyo matogete obwate ebini ebiru munyamoleo chikomiti kurwabona chigachaka korosiwa joko serekea igo elineli tukoli seminar abantu bagosomirwa ayo bwate ne kyokomenya ayo taranyora ne kyokomenya oyo bwate ne kyokomo treat n'abantu bache awao asogosomi igo twabaliganiri mochiri tukeriya Nyantrogo tare moja tusebani ororo kyarigente kenene ne seminar yogosemani mbiemono mwanyumuri ono wetetori na Steve Ali kama mheshimiwa kuri wodi ya Ibeno na agenda no gotwera Steve asama tukaya turakore mieyamo ngakioreretia kyarumete ngora kubonde kwande na mondo rakore ngakioreretia roche kwagendere utarakora matuke mieyamo ko ikana bonya wachibiria korengana ekero wa asesi abie kama nduko wakres barakini abako na yage ndete ngere kemigete tanga tinda ikasikira kini ngakiroje ngakioko ngikero kwa asesi abie kama maite kuna bono printing zeko gatabie kene kuna bono ri studio ekero kweri ne kumanga chimese chine kichalikwa nayo gotsomera iche abantu barika yakugera umaete kero montene anjete lakini na to konyara kwebekira maxi jige ntomanye na boni kinaki no murayibwenze Dr. William Ruto na tana menta matuko gaki to amatuko maketo ikirani bintu gete kera rone bintu gete atana menda na bote na bintu gete ngere kemigete lakini asina ikina ikira jena promise te abantu iga asama tukomia moja ahintigale tintara ikia ninda te chenchibe no goseberne kwaneke asa 100 days lakini bono nchage kwebekera ngana ara akorire eline liswali liri ko basaba nyene bali bangeta obisi ya kabisa bon tianda ko te imbike ake ikiana njina bon meden ko akoranda analysis yake ko taraja rende enko akorendo ko gana Carfats ngo abeka makarabat mechio dio ge na promise tina na beka ngo abeka enko adi mukutano ngo atora na bantu babwate with babwate no burero bw'binyinyi ngo atora mukutano ino enko akora mukutano na ababuraka widows donating to drain beds Ibeno sub county hospital na Nyamawa dispensary na maene bona kinata ko there na engwa sabrae 3 no jiranda lakini chine ngwa had meeting with people ba meta disability ebina bi wa korerende bari no barema
nkwa na mangana nkwa toro mukutana na Coffee Farmers tuchikuria mangana ya agriculture case dakigejo nkwa sabra medical sets sanitary towels na boys innerwears boxers ajitwa kwana nkwa no iwo bintu nataka thiri na nje nimbi bwathe iri kwara gorire na obirange na mbiko batati na obine binge bire nande nkwa sponsor no jabana abantu bakora green card offer 2000 nakora ngige oteta bantu nende barube no bonso baende jitu jango post maite ugo sponsor kolia eri partnership muntu agwichuria tari panel ikaro igwikaransa n'abasongari bakorereria ekitade ngatiga baichuri na tonyora babere buka kurube no abatakonye nje bina Steve one ekero kwanyorire green card nya America twarigiri ubole ma America igo gwetero bugambi bwana bongo yatoginga ntwagurira umuntu America ubolemo no yabo mu yakonye family yabo nabo konyora twagendereye yebona indoje nangwa connect stima jikansanjira jitabwa testima kwa connect kansanira bayamo katene mita batarabe ko kinisima ya ikiro de ikiro ego ni bintu nebinge nanje narabiro direga Steve nanje kurakora nde narara rende kwatya ne bintu nje ndakire ko imanya roje ni bimaite no manyete buna bono ngaki ekero no yeso na bolo tu biswali bantu bagoteba egoliga kama kwewe inuna kimoko teba ekugera tukunyara kwemanya gose gwakorire gusturakora Ninjingo takande bake bachungusa bantenga ya no genderete bona se wodi yao ibenu ngaki abasaya barabunga empowerment yabo obarobereti asemia ke yoko bobi sikiana ote bo MC barabuna boko ba miaka menge kiana bobo at time limit na ki obarobereti abasaya youth empowerment bona sansemei maite buna bona binte bitokora ndoko nganto menyi miaka mengo bis tokora to set history yekogera kiruge kinkiri kia tata nkiri sokoro otenga no kebenye mono tatiga chinga kitiri abantu bakoereri bagari ko bakorere mambi baike batebenga Steve ono tutete ko chenchi toko chaka gukura nganki mogo cheche noko bakera ngambi ya mono asama tukaya mwangere na basabiri nande nonde tigakora kitiga sabu abasai abange abunande tutete ko lentre ngende ku civic education nimbangete ekogera chinga kichinyinge okonyora basaya bange barabarebi bandi banyure chinyasole lakini ndiri no monta konywa enyasole gosoborebi asometa bwata masakara bono gale gotebi gunga soma bokongu ochikuri kwemeremo agatware mbweria nga ngosoma nkuri kungoche obere myaka 3 iskene atarari meremo eterari kwa bono oranga tiganyi no na marwa agenda arale mwae na ndonyora mambi bwakiri negi ndonyora bwakiri bono ngonya kora tore seminar egere abasai bamanyi no nyosomete chigasinchiro chamagoko chiranye ko maintain nyumondo somete usina agriculture kuri myaka no nene tanya ko remirimo nebagotebunga anyoko dero chi no ni chingeni gusime kore kenyori anyiko kore gasi yenkenke ekomoa erivin onyi no mwalimu gwasomire kwa beire isike myaka menje erwe karana no ne skura ya moraba uraru free linga kiti gora somi no mwakoyo mo free ikera no kuruka somi skuru nisa nena bakwigurire party gocha nto soma bono gonyora basaya bange babwate stress ondo ika taranyora merimo abayibul bangu musukuma balenga nyoma bona bandi besungi ngabono ingingo chikoa iko bono esemina mono muna saba saine semina takeri nande buna bono comment na unika bwate seminar yabasaya yabagaka yabangina sogo semani era betare 9 December ase wiki yega ya 16 days of active yeah 16 days of active iko nabasaya entobegete merobeyo no inaba igaba bechipikipiki nabatebya nkobangande ngiro bisho seminar parre abantu bandi nakibagenderete igoro yobo sai bwabo Harold Steven Edward Onjuru korwa Irondi ongera kwa mzingi tabiti fanya kazi hata sisi tunakutamani kwetu meaning
tunakutamania makuu. Utakuwa mbunge wetu soon, God willing. Kwa hilo bochumbe ugotambo kirikuru. Ndio jura ni merone mia ugotambo kiriko rango go ikiare ase kwenderi. Nanda takora some jinde ga Steve kwa tena tarehe 9 ne mukabwato mukutano okarita kanto bon sekirenga ki mukutano yo ngerekeke. Mukutano yiga na awareness. Iyo bagatebanga women violence. Nandi talinga bono ngana baswati boka. Aba sacha mbali bagoita bangina babo. Na bangina mbali bagoita bakaka babo. Tatenda bakaka singi njakusni ko tayo mungina nangi tete. Ngaji. Nyakusni ko kwana. Ya twa ngonya ko bankanda balimu bakochiko somia esemine iyo. Lakini mungu chako chana ero tunye kwanere ekero twakolire tare moja. Egerento konivisa abantu tarehe 9 na tarehe 1 egere na bongo cha koche studio egere to bangaye tarehe. Lakini ndego mheshimiwa watoto hivi na tarehe 9 mbabwate sali ikiye usama tukuna rali 16 days of actives mwabekire ensemo ekero ago agarigire tina gukora gise gicenga mangana FGM mangana yokurwanaka igo mheshimiwa te na mbongo gutwara wala mukutano tarehe 9 bakwanda mangana ayo anekero bago chikoba na bagaka bangina na basai lakini tariki yemo umukutano mwanene no kara sense media nyanturago oji tani nyanturago no turabe ke fenyu barabeka fenyu ni tembe fenyu na jabe ke kotare eta kintangani bajabe ke asituma ngai toko genda lakini wodi beno jokaru na jiko tote binga yi oji kobera mbiamono gendera ko bamo 90 kartore na Steve ali ko yoro MC oibeno ward anda to twera na ali abegete asense mei kadora asense mei ya mangana afya headed ngaki nyagitali kwa dire bitanda Marioko na isaine ntwara Marioko na rwegwa na county ya Kisii Marioko na isaine sinye gitari kiao jiben na gitari no Marioko taraisana na te bibinde ne process kogera budget to tumini ya lengo ni ya no mugabana na gende tukobeka system chokoranga Marioko aikire binyoro kulingana nagote barende nga Marioko ande naraga ali gusirira nchera ne system na ndikobeka ekere ya beire complete ona Marioko naba obole mumbobo nga Marioko gwekale ase chinyagitari igo ebine bintu binde bitagete amatuko una nagote binga igente getangani Marioko naroka na chinyagitari kintu kindi kya kabere abantu bagenda tekwanda training na kie Marioko bakolisave na kiba kwa update ya system igo na kinago tabinga mangana ya afya na le kipa wa mbere na abanyagitari tingo tebanga baisene kogera na kwanira bana banyagitari kotera ne nyagitari iri ebeno level 4 igo parete mugasone tekereo parete mbotuko bagenda temerobeli yogotoma abanyagitari igo bine ndiri korara umwe abantu to chimbono to setups mbono mwakona ime no kunyago tebanga mosingi no sukuma na request engineer Vincent Maina enechu ya bas watching live from Bosansa PG oya korwa se ward ya bas Central Ward awatena salimia mheshimiwa Arika agotena Motebi Nkara kwanira igoro vocational training anene no na se ward yae igonchire nchira sti ward Jones lakini vocational training chirocho nakira chikwanire chiskuru cyo Burundi ibenone ba chiskuru cyo Burundi vocational nchiro ibere na kibono cyato chikomera abasaye ikine gente kama tohuke kipaombere emechando yiskuru cyo Burundi abantu bakinete bamatenga chire cyabana bariri bono konyoro umwana utagete skuru yo Burundi beno igako genda no nyingu chimigori ogenda kuchimarani bwebisa egero tebi abande ngane kole chinkale na bekiramo abantu nabe wodi ebeno bali ba somete bamayitigoro yo Burundi una babo naro urakote semene ministry yo ore county ya koruku bonuke na bande mbaro baiterete eskuru yo Burundi bato bumanyi bona bato bumanyi no ninche monyene na chite eskuru yo Burundi ejo irungwe kana call form for
igo baicha abantu batebi kwinge eskuru enero kumanya korogo kobeka amache piping ye nyumba ngubundisa bari estima ngubundisa bari borosi bw'ekigari kigasi kingo kunya kurangirwa kiriana bochinga kuganyerete main wasomete eri nabikunya kuragereria bono abu semine bono yabasaye nanda bono etakire mono ekere baramanya umuhimu w'eskuru eriyo bobundi nande serikali nebigite kibesa kingogosomi gubunambusa igo ntochibokie nakikira tenga ibeno nintegitebe ikisambo asobotangana webintu mbia kabisa nara Josh Monguru Ismail atano atoriyeti bia kabisa kurujinsa bajijenya tie kumilmani kinyonzi wajingira ifungwaniri umugambi Steve Alika mwamaiga mango i Monguru atano gokwaniri ase mambi ya aboniga na naraga iga Spora Munyangi eneri ya siraka ngitanyirigi Spora Munyangi enanyore atano ngwaniri Steve Alika amagendera tutagete tiga kitubwatirane ibeno ya itemese mbia ochakire nekirundo kirego nande tokumusabira agendere butambe gochibosio tigatomosire ikiagara totamosire ti ekoba buya mura Fred awatana bwakire buya Ndis TV mbiyamona sokoreto mugambi Steve Alika na manga kolide nande na inumotale nabo mokunyarora erawatana totare gochibeno nabo tokunyarora Edwin Machabe ningoroje as okoba ime yomurbe Thomas Gesora nere awatana akondani na sisi Gilbert Manyanja Otena mbiyamano Ndis TV asokoreto mugambi Steve Alika ikiagere nerengaki ya magendo Steve Alika tabu atibo kenyomba ere obeiro monto gotokonya nonye ndiri atarengi kerugo buna liri orego konya ninki gosikira agereta konya ekerobono aikaranste kerugo ekyo kitabu ati magwandonsi atena ngokonya kwarengi kakieyo mbiyamano anju muri genda gutumaje SMS ya uja studio ekeroto endete konya kumurikira na kumanyana na ali arase ward eri ya ibeno Steve ono turairwa libeno turaja se county ya Kisii ina kioroje bono mwachakire mirimo ngakimochi kuboterana naba MC bande asi ward 45 na aba bari nominated eri kwena kibina magendera chire bono general ase county ya Kisii omanyite kirawate banga ndatirigo itinige chareka oikatubwatirane naba MC abande kero konyora onyenyari bari aire minister ya planning masaba nere minister ya chipara kwana rakiro kenigiro machoge minister ya elite education nero igo ebinte bionsi bitagetekere ward igo ikatubwatirane twensi asabomo kororanga ki tuguchiramo tucha gwetage ngaye nkurube no mutagete binte bingake bowai binde neri ogotemanga akyo kora kunya kubekande no na bali basomete kurube no basomete school chiria va give back to the community ibini bintu bitatageti account okubangari lokali naba be account ekera barondire mwe bangete naba gotebanga tigaturaranga ki ekiganke kebangete ekogera oroto gotebanga kwitangana ni aibeka ingano nyara magendero egete kuga networking ikera goika mubwaterane mwensi ikamubwaterane ne chairman ya budget ikamubwaterane ne chairman inyagitari chairman ya agriculture wete binte bona kera mu abaterane kera ministry kera monto na tenerete igase county tonyago sabaterinya saya tubekamo na ende tubwaterana so bwamo na kogenda mutwe komenta na irinde ne speaker togo ne no tram etubwatesi nyanumba tubwate governor Simbarati tubwate deputy governor Dr. Monda na ni komenta nayo ne women rep nero tubwate ne senator abo bonse kera tuachiramo binte bimbe gosinya igento no gotebanga demolika goteba na kire buya abantu baramo tari ko bamuguko
andi tuigwana pamente baiwana bono totebene kero gokora ebinto ebi ase ward ya Ibeno ekero kwagacha nonye nyagitari ya Ibeno nonya nturagari tari bantu ba Ibeno boka bagoje gose ekero kwagacha barere Ibeno tari bantu tari Ibeno okegokorera ngwendere totebe egune chi ward chinde chiri ase nyari bari charge nakimo nalimo kubatera n'ababunga aba MC ba nyari bari charge mwara ikaransire gikaro no mochumbo ino nani murabeka bono moje buna nyari bari kakas murabeke miroberio nakimo juske ondoje busimya ketano no igabo bono abantu mbagendete kweroseria the system kiro mu MC bono iga no ina babakirete teringa bakirete batari gukora batari gukora bare ne formula yabe ko eteki enderete ikiagara buna bono tukura mu muntu ngatarakora development ebitogo kora mbiri okurusi mu guko usa kurusi se biasara byao usomusani agukubwatisia use usaba ikiagara buna bono none bangi ya KCB rero nkwerere tangikiwa nkwerere nyatieko ebini mbiria bitari ase package yobwe MCA tetekana butumikiro kyo bwe MCA gusabe bintu gochika igo asinyari bari no mujumbe nere chanda Nairobi are Korobi chichiamani chicholire ebintu binde bicholire amanye gocha koranga ninkinera batokolera buno umunyari bari igotere ikasi tokora umundenga ngatarakora nimirobiri yugo chama nere ne process lakini ntubuna bono nyari bari MCA twensinto igwana ine buno muchumbe nto igwana ine kero muntu ne iri akobeka ebintu biminyoke tumanye koranga na kitoko bibwati yakogera buna amacha inagotebi amacha yakati gwikato involve gabana no mo David gabana no mo chumbe into nawe MCA ebintu bro mu usiata betenga getenga sangera ngondi inkwa umerana na abarimu abanne je board y'isukuru ne kurwase Ibeno body ya secondary school body secondary bokuru Beno ward ikirenga kyangire kike kyarenge still ekirenga nukuramanya emechando ninki bana batari gukorera bya school ninki twiranirete makega nandi ninki kera kolekane kugenda mutwe na kiki nare komanya kyagera kanyora rinde school chin nchiro a community ero style busaigu yani onye mwalimu waso abatayo abande mbale bakonyora ruseti go bachama n'usene gwe skuru bona konya kurwani skuru bona abande bale skuru bana babo mbabegetyo kuramanye emechande yemekemeke nemenene kwanyore skuru tebwaticho skuru tebwati bali mu baisaine ne uko ramanyanga michando ki ero tumanyi kuligia eliogo agriculture ne de forward nsema ya agriculture ase chikaunti chito ngaki agriculture ero nyiro bereti Steve ekiagara nkomerana na baremi ba coffee na abane no ndeko bomerana ngaki oro bereti nandi ngwate ana no ne chitu bale njiro para chitayo bia na bona baremi be coffee tumeranete pagate ambatete ko robolemo bapeke factory kegera buna bono mbabwati asabago sera bale go sera kebiego nande bagacha bagachinchigo chi nyaguta bono mbatete ko gorogole mukabo togendete koro semikakati ngikera konye abatu ali factory togendete ko inikari chi abalemi malemotayo maite bono buna busiga iga alias twaga simike go sinemilinga mu rubago goeta nabo muntu agusimika none kawa no ni avocado tibaga tokunya kobeke metende takonye bantu basimike avocado goeta chimbago gose emetiye kawa egere echiro etoke because maite gosuguma abalemi gosimeka negas lakini onyole ichiro ewakana buya abalemi bawe suguma bono ntuno koligie ichiro e market etoke
kwirinde yebengiya abantu bagusimeka ekogera kiranto bantu bakanyitenga kayibinto byabo bigwakana buye ekero banyorire nakitugunya kubatebinga tiga tubwaterana mali mutayo tutumio bolo mu tubwatoboke kokenia amangana ya agriculture na kiki to kubatebire ndonye none meteyere roche kuomichi ndoche na nini nererusiwo Jacqueline Morana bori na Steve no mundo ikabanta banene ange kabisa nando bareta tianga thina bono ande oikirange ndio muraibenza goikaiben no Jacqueline Morabo naki mwanyona na William kwa bangere ndio jiben abanyete otera ikyo murayo monene tetera ikichiminise tubwata tura ikya baita barayi baito gaiga abandi bamanya gocha ne process barayi barekero kubalenta teri okubalenta asera no kubanka ngekera gocha inkya gocha gotoroseri mwigwane n'abantu bebeno president gocha tiatomubori nyakitari egabane gocha tikatomubori ekega igo nemiroberio nande no wikana kwa n'abantu ange na komongwa changiete asoko choro wechikura liri nanda bagena ukuchiko mageni kwanyoro yoro bisomokaniri lakini bono echenchi etegete ibeno weketere nabarayi nabo inchira bale gocha memono Steve jinsa kito kogera rende no tere kabu no ntare moja ndikobota bageni bande nyantrogo na bange bakari igo twachakiri kuigora epara ya buchi ono Steve nataka oringana lya uri omwali boyo na bogote yandu babo babenuna emiro bino begete ngakigo chikoba ene kina magenda jira sense make authority chukora ndojina jitaika chito cha butukire Steve abantu babenu kubatebya tuyatogenda kubata namo tuna naba promise tema tukali 100 monchaji ile nari yetinga kero mwaka to wikaranza twaranga ngitu akolire ntiri kukanya bake myaka 5 ekyo ntokolebo igo yento ndangani namasabo tusabirane egere Nyasaye toigwa tamento bogima tamenta afyengia egere tuikerani chira chiri twabarierete egere mami to chikotamira kende igo naba ishimiwa batoko korega sia masa assembly naronko bateringa mbia moni site gatomento mukia tobwaterane naba na inchi abamuri chigodi awawo tigago chache wodi ochieyende yekogera ekero ko seibe no nenso konkoros ose kwa ube no ne para abako nyono mwishimi gotabaka igaete priority usabantu batabaka na magenari atabaka igo tugochaka gotebanga ibeno yakolireke tabaka tirakoleke kire word ne bwate priority ya ye kwarana kwa bagera dio tari ko bagera tekecho yandu ba kwanira ngiwe nagaro kara nyo aquí yeko gera asinare no moro mukoyo kwanyora sane moro mutoyo muntu kubolinga aquí ngai mtu mutari koyo moro igo kire word ne bwate judgment yaba chorwa bali bare ewodi iyo ebinte bire common ibina bono chipara chiskuru ebina bibire common ekogera nande ntrachaka kokora ne lichi proposal torwete serikali national ente chibesa tumai kogenda ground na tenda rinya inki ora jikobeka anene kero monda ukwana no ni beno Nairobi yenyoro kero to Nairobi ali ukwana tabaka abante bakonyoro na ligera lie kwa ina charo bono ya lenga lakini tabaka ingiro jikobeko yenyoro kabisa tabaka osebe obe ibeno bono ibeno mbora no bumanyo bonko iro na tabanga nebe ekero kerelio ibeno nere ya kabere una bono suneka wodi ya bo nchari ya monere abatureti ba ko beke uniform ne ibeno ne che abatureti na tebya bagambi para abatureti bari abaya babatereteriya tubapimye uniform akarba ko gambe bina bacha bare uniform bantu bara no tobite kwana gaiga
Iko Steve para watu wetu mbaya nenda wapi? Kwa abachi para. Umete ntumanya abantu. Nagi. Ekogera. Ntoko tanga bona naba ya 20 tole na ro konyoranga yaya. Okogenda none kine kere taragambo no wale mwago maragoba ngana kingo chikogotete kinikyo igo guikaba batanga ni babekera keririkia baganye gina bagwenda bete mu bana Chelsea igo mangana nona ye culture yetinga ya mache ebine bintu ibene bono jigukwana ibene gwamanye asettingere gwamanye asettingere abantu bache ba Charles bosira kuburiga mboro Steve no yibiro bino byarire na nigapi metekero yakane gose kyopo jumbe bwanyari bali chachi ekero go Charles okubori bosira tani Steve ekero go ngeire bono iga bwe musebwe wodi ebeno naende tinda boli bochumbe tinda boli bo senator tinda boli bo governor nande tinda atwale kerengere likigo chikoboli abo ekero gabantu bebeno bante tinga boli bante tuboli kero kyo MCA abane bate tinga ya ikinegeke lakini kina boli nande nakinde ekikyo bochumbe kyo bo governor tinde go siya tangasiru obisiana sende nibeno nande beno nkorera bananchi inge chachi na baro banchachi mbe kabisa usingo batekende Steve war comment kiana atakambikiri tangasa bintu bona egento na bwa ten commenta ngoteba nga ndisi TV ni silent tigaba seseni ahamente chinguru na inu kunya guturangirio kuiga ugocho kuiga na inu mukunya gukora nyugite gokolete research bintu biri no kubwa inche bono monyine igo site ga waseseni agera tubwaterane asoguske magenderro mbe kabisa ayengo tirio le birole Steve meta ante karba bera bajumbe bajbatire birole bono plug omanyete otiri birole tari bobe ino omanyete omanyete ekero kwairo borayi kwairo negari waikire buse no bigete suti togo chakobeke kerolense nandi go kugenda asemburi nye buse gwake okugenda ari oseligwe omete asemburi tenga bune keroleka agi ekero gotiria kerole tari bana incho gotama ekenere ne semina abana incho bente koba bono onye kwarule gosine wodi na asemburi ogoje omako beke kerolense obegete sati ndabuni tai ngabono nabana incho tete kogokia nanda asaba gotometo chiko seligwa kaki abana incho tigabanga ki ngogotire birole tari monta gotama aya ni liga sia gucha buno begete suti bije gabakie tai ngabono mago chaka go tara gocha na magoro ngabantu bakorore ngandi isio goji kogoika goliga molete no ni kamera ko aya igabu igasi moeta bagambi kubwate kana kayagocha ekiagera bono ichi gusina matangale buse yoka bote kaibono kwarwa katire tekerole no commenting obosai boya ali asembu no nchena kabikireta yena gigina do experience ko be ke suti omontra kanyora kangalera kwara ne suti yaya onye gwanchire ko bo mufata ko be ke yangayo fata ni gwanchire ko bo murandi ko be ke yangayo burandi igo sogo tebanga para ingo tirwale birore kaki ona tiga understand naki ne vumbi ragi eko gararia sagocha na nego check kwa rai boronga mwe MCO gacha kale vumbi yoko selibo Steve zakorera bibono mwanjo muri gatore ngana Steve ari ke kurwa se wodi ebeno korinde bintombira korre byagwetange na obisita orono montore korunya gitali Jegulan Andasa korre gitali ari korwa na Ann Bolin ige binte bino bire ndistibia oyo kobinyora oyo koigwa babanyene nabako bate baje babyo ikorwa ndistibia igana obire ikiana ndego ikocho ande check up ndego kwande check up nga yugo jako virusi ige binte bino obire iga sendistibia muno mwanju muri akro kwa ba mona intwe toka jage tumurubere ekro twalenge na niko bire x-ray kote bune x-ray bire meeting etiko bitubore producer na bitubora karo korra ayo ndini x-ray jira banda abanya gitari bari korwa gose bare ko enda bintu bino no bire ndis TV na moja mo byoyi gose ndora manye Ann Paul na Jegulan
andasa iko na moko be ko rundi Steve mbia mono mwanju mureria ekero twabana ekero twarengina Steve alika oyino mu MC oibeno ward ekero tena bono ibeno MS asemiro beria begete twagere mbia mono wacho arakurire ndi Steve ne wansu mu sio tutabirina mange aroberere titobe toko morete kiagera obugambikare sekero na bago choto taina ngaye ikiri ebisima bikunyire ngaye ikiri go ikabe kagoto tebi na into ikatobe toko gendali na komutara twara ngaye ikirigo mbiamono asekwere baria ya beno gutubwatie nigo twaringana sara nyarangi ontita somoroberi oyo obwensa ake iko toko dina tonyora ne mambia na ndasomoroberi oyo renge producer ito John Kebati karwa botana na Joshua Uta na njibuna botamberiane Brighton Makoli. Mbiamono Mbiamono. Thank you.